Wénten 223 personel TNI Polri sayaga jagi nreptiang pamargin pleno Kabupaten Buleleng ring tanggal 5 miwah 6 Mei sané jagi rauh. Pidabdab puniki sajeroning mastikayang katreptian pula-pali pamargin pemilu. Risampune nglintangin makudang-kudang parikrama, pidabdab pangitungan surat suara ring kecamatan majanten sampun puput. Riwusan punika, pleno sane pinih untat jagi kamargiang ring kabupaten tanggal 5 miwah 6 Mei warsa 2019. Nambakin parindikan-parindikan sane nenten kaaptiang, pangamanan majanten katincapang. Wenten 223 personil gabungan saking TNI wiadin Polres siaga nreptiang pamargin pleno. Kabag Ops Polres Buleleng, Kompol Gede Wali nlatarang, pangamanan ring kabupaten matios-tiosan ring soang-soang kecamatan. Samian wantah gabungan saking Polsek sane wenten, kawewehin antuk TNI saking Kodim 1609 Buleleng. Polres Buleleng nenten nedunang Satuan Brimob saking Polda, santukan pasukan ring Resort Buleleng katureksain sampun prasida nreptiang pamargin pleno. Kompol Gede Wali ngwewehin rauh mangkin Buleleng kantun trepti kawentenane. Yang di kabupaten, setelah semua kotak suara yang ada di PPK sudah digeser ke KPU, nah, rencana saya sudah koordinasi dengan Ketua KPU, rencana dilaksanakan pleno tanggal 5 dan 6 Mei. Persiapan-persiapan dari kepolisian, khususnya Polres Buleleng, yang dilibatkan personil untuk mengamankan daripada pleno nantinya, yaitu 223 personil. Kabag Ops taler ngelingang ring krama pamekas tim pemenangan, mangda setata nyaga katreptian wewidangan nyanggra pamargin pleno. Komang Yuda, Bali TV.